Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada semua para penonton, audiens di laman Sumber Inspirasi YouTube channel. Jadi insyaAllah pada video kali ini, pagi Isnin yang mulia, yang sangat bahagia insyaAllah, yang penuh dengan rahmat limpah kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita, yang masih lagi memberikan kita nafas, nikmat hidup, untuk kita buat decision, untuk kita buat pilihan yang lebih baik insyaAllah. Alhamdulillah, setinggi-tinggi syukur kepada Allah SWT. Jadi seperti yang tertera di paparan anda, tajuk kita pada kali ini, kita masih lagi meneruskan bedah berkenaan tentang buku Quantum Ikhlas karya Albert Sentano. Jadi tuan-tuan sekalian, pada video kali ini kita akan bercakap berkenaan tentang hidup khusyuk dan damai. Hidup khusyuk dan damai, tuan-tuan sekalian. Khusyuk bagi anda yang beragama Islam, dan saya percaya majoriti penonton-penonton di laman Sumber Inspirasi ini adalah beragama Islam. Tapi yang untuk bukan Islam, saya mengucapkan selamat datang. Terima kasih kerana sudi bersama-sama kami semua. InsyaAllah kita ambil yang baik, apa yang baik insyaAllah. Jadi tuan-tuan sekalian, salah satu sebab kita ini mudah terbawa kepada zon yang tidak selesa, zon yang tak tenang, zon yang negatif lah, zon perasaan negatif. Kerana apa? Kerana kita sering terlalu memaksa terlalu banyak daripada diri kita sendiri. Apa maksudnya? Kita tengok, kita memaksakan diri kita untuk terus bekerja keras hingga habis energi, burn out. Padahal kita hanya ada satu badan, kita hanya ada dua tangan, dua kaki. Dan setelah penat, kita masih lagi berharap untuk kita boleh bersikap periang, bahagia yang amat, untuk menyenangkan orang lain. Seperti kita bawa kereta untuk pertama kalinya, untuk pertama kalinya ketika kita bawa kereta, ketika menggunakan gear pertama, bila kita tekan pedal minyak kita ketika menggunakan gear pertama, jadi kita akan mengerang lah, berbunyi kuat, sambil kita mengharapkan ia tetap berjalan dengan nyaman dan menyenangkan. Memang taklah, sebab gear pertama kita tak boleh tekan terlalu lama dan terlalu kuat, tak sesuai. Tapi kita mengharapkan perjalanan kita itu nyaman dan damai. Tidak, jadi gear pertama tak sesuai. Oleh itu sebab tu tuan-tuan sekalian, di saat kita kehabisan tenaga, sementara pekerjaan kita itu masih lagi memerlukan kudrat kita dan sebagainya, jadi beliau menyatakan kita perlu ingat kepada peraturan-peraturan ini. Aturan yang pertama, berbahagialah. Decide bahawa saat ini anda memilih untuk merasa bahagia apapun situasinya. Ataupun nama kata lain yang boleh saya kata, aturan yang perlu kita set dalam diri kita, bersyukurlah. Selain berbahagia, bersyukurlah. Putuskan saja bahawa saat ini kita memilih untuk merasa syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala, pada Tuhan Maha Besar, Maha Pencipta, walau apa pun situasi yang berlaku. Benda ni sangat besar, tuan-tuan sekalian, sangat besar dan sangat mencabar. Kalau kita bercakap ketika kita sedang tenang, sedang tidak ada masalah dan sebagainya, mungkin okey. Tapi kalau orang yang ada masalah, mungkin mengalami situasi yang sukar. Jadi tuan-tuan sekalian, itulah yang beliau nyatakan aturan nombor satu, iaitu bersyukurlah. Berbahagialah, tapi saya mungkin bergalakkan bersyukurlah. Putuskan saja bahawa saat ini anda memilih untuk rasa syukur pada Allah SWT pada apapun situasi. Yang kedua, beliau nyatakan izinkan diri untuk beristirahat sambil mendengar yang ini Quantum Ikhlas punya CD. Okey, maksudnya yang kita boleh ambil tahu bahawa kita perlu ada satu sesi tafakur
tafakur orang Islam tu apa? Mungkin anda boleh tengok macam mana jenis tafakur orang Islam. Kalau kita sebut meditasi, nanti mungkin dah menjentik benda lain. Boleh juga sebenarnya, sebab kalau meditasi itu kita anggap sebagai berzikir dan sebagainya, jadi penggunaan istilah saja. Tapi kalau mungkin kita lebih elok, kita guna manis, kita gunakan untuk orang Islam tafakur. Jadi beliau syorkan untuk tafakur sekurang-kurangnya 1 jam, 2 jam atau 5 jam atau 1 hari bila perlu. Itu tafakur. Jadi setelah kita faham dua-dua aturan ini, aturan pertama rasa syukur, rasa bahagia walau apa keadaan. Kedua, luangkan masa, izinkan diri untuk rehat dengan bertafakur. Jadi setelah kita buat kedua-dua ini, setelah tubuh kita rasa segar, perasaan kita pun kembali lebih positif, InsyaAllah kita boleh kembali bekerja dengan hasil yang optimum. Kerana apa tuan-tuan sekalian? Kerana kita kembali khusyuk dalam kedamaian hati, di zon tadi pada negatif kepada zon ikhlas. Jadi ingat aturan dua ni. Jadi utamakanlah diri kita untuk merasa positif sebelum melakukan apa sahaja yang kita lakukan. Kita akan tengok hasil-hasil kerja kita insya-Allah akan lebih efektif, interaksi kita lebih menyenangkan, dan insya-Allah segala-gala urusan kita akan berjalan lebih lancar insya-Allah. Jadi be smart, make smart decisions. Itu kata-kata beliau. Jadi mungkin kalangan anda yang sudah biasa menonton di video ini, anda mungkin pernah dengar apa yang telah saya sampaikan ini sebelum ini. Tapi suka saya ulang-ulang sebab tuan-tuan sekalian, itulah manusia. Mudah lupa, mudah lalai dan sebagainya. Jadi tugas kita untuk sentiasa saling mengingat-ingatkan, selaras dengan dalam Al-Quran punya surah Al-Asr. Dengan masa sebenarnya manusia itu dalam kerugian, melainkan orang yang berpesan-pesan kepada kebaikan, dan juga satu lagi apa. Jadi tuan-tuan sekalian, menjelaskan fikiran dan perasaan yang seperti mana saya telah sebut sebelum ini, iaitu bagaimana kita nak menyelaraskan fikiran dan perasaan. Kita boleh mengatakan begini, memulakan ayat kita dengan rasanya lebih enak kalau rasanya lebih enak kalau semua orang senang bekerjasama. Rasanya lebih enak kalau setiap orang mendoakan yang terbaik pada yang lain. Rasanya lebih enak kalau ada orang yang sama-sama dengan saya, bekerja dengan saya, sanggup susah payah dengan saya untuk mencapai kejayaan. Jadi ada banyak perkataan-perkataan, contoh-contoh ayat yang boleh kita cuba praktikkan. Rasanya lebih enak kalau urusan saya selalu berjalan lancar. Tuan-tuan sekalian, jadi itulah antara latihan untuk kita menyelaraskan fikiran dan perasaan, supaya bila kita buat satu itu, kita sekadar bukan buat je, tak abaikan dengan kita mengabaikan perasaan. Tidak. Bila kita buat sesuatu tu, biar perasaan kita datang sekali. Jadi sekian saja daripada saya. Okey. Syazani Rosli yang mana saya wakil tim Sumber Inspirasi untuk sama-sama insya-Allah share pada anda, sebenarnya share pada diri saya sendiri. Tapi dalam sama bila kita share kebaikan kepada diri sendiri, kita share pada orang lain insya-Allah. Dapat orang lain inspirasi, dapat orang lain motivasi, dapat orang lain semangat, dapatlah saya pahala insya-Allah. Jadi jika anda ada sebarang komentar ataupun anda ada apa-apa topik yang anda ingin kita sampaikan, kita berikan, anda maklum saja di dalam ruangan komen. Okay, insya-Allah kita akan cuba tambah baik ataupun kita cuba laksanakan topik-topik yang mungkin di kalangan audiens kita ini minat atau rasa menarik, supaya kita bercakap itu, kita beri sesuatu itu ikut tepat kepada audiens kita insya-Allah. Jadi sekian saja daripada saya. Terima kasih kepada anda semua yang sudi menonton. Okay, kami doakan agar anda sentiasa bahagia, sentiasa berjaya dunia dan akhirat insya-Allah. Dan ingat, apa yang anda buat hari itu yang akan membentuk diri anda. Ingat, apa yang anda buat hari itu akan membentuk diri anda, sama ada secara sedar atau tidak sedar. Jadi
Jadi jaga-jaga. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.